2015-ip imaalinerani Ilulissani politiit suliassaaleqisimanngillat. Ikiaroornartoq pillugu inatsimmik unioqqutitsinerit Ilulissani ajornartorsiutigineqarneri politiit sulineranni assut imartuneri miserratigineqanngilaq. 2014-imi 41 3 kilo 837 grammit aningaasanngorlugu 955.894 koruunit nalillit suliarineqartut politiit ukiumoortumik takussutissiaanni takuneqarsinnaavoq. Ukioq manna maannamut 45 suliarineqarput. Ilulissani politiit ittuata Kasper Berthelsenip tamanna ima oqaatigaa. Miserratissaanngilaq ikiaroornartoq assut ajornartorsiutaavoq maani Ilulissani. Kisianni Ilulissaniinnaanngitsoq ataatsimik isigalugu nunatsinni ajornartorsiutaavoq annertoorujussuaq. Taamaammat suliatsinni taanna aamma imartusupilussuuvoq ikiaroornartoq. Tamanna suliassarpassuarnik allanik pingaarnersiuinermik allatut ajornartumik kinguneqartarpoq. Assersuutigalugu persuttaasoqarsimappat taanna taava siulliuttaaqassavarput. Kisianni soorunalimi makku suliat tamarmik suliarisarpagut, sapinngisamillu tamarmik sukkasuumik suliariniartarlugit. Kisianni ilaannikkut tassa allatut ajornartumik pingaarnersiortariaqartarpugut. Ikiaroornartoq eqqartorukkit soorunalimi assigiinngissutigissavaa aqqusinermi 2 gramminnguamik nassaarutta immaqaluunniit grammikkaaluunniit nassaarsimassagutta. Ukioq manna novembarip imaalinerani ikiaroornartoq pillugu inatsimmik unioqqutitsinerit suliat 45-upput. 2014-imi arsaarinnissutigineqartut aningaasanngoraanni Ilulissat Nuummut tullersortaavoq. Nuummi 22 kilo 452 gram aningaasanngorlugu 1.837.104 koruunit, Ilulissani 955.894 kroner 50 øret. Ilulissani unioqqutitsisut ukiui assigiinngillat. Aqqusaartoq takkavut aallaavigalugit inuusuttut inersimasut utoqqasaat tamarmik arlaatigut aqqusaartortarpagut. Taamaammat imatut immikkoortissinnaanngilakka kikkunuku taamaaliornerusut. Aserorterinerit ukiup ingerlanerani nikerartarput, 2014-imi 42 nalunaarutigineqarput. Ukioq manna novembarip imaalinerani 19-inut ikileriarsimapput. Soorlu takusinnaasarparput aasakkut immaqa seqineq kaaviinnaleraangat aamma meeqqat aniginnaleraangata immaqa unnuakkut susassaaleqisartarsimassasut. Taamaallutik aamma kinguneqarsinnaasarluni aserorterinermut. Kisianni tamakku soorlu tilliniarnini saatissagukku, taakku misilittakkavut naapertorlugit takkussuukkaangat ataatsimoorlutik takkussuuttarput. Piffissap iluani. Taava aamma takusarparput piffissap iluamik tillinniartoqanngitsoq. Taakkami nikerartarput ukiumiit ukiumut. Inuusuttuaqqat susassaaleqileraangamik unioqqutitsinerulersarnerat malunnarsisartoq pillugu Kasper Berthelsen ima oqarpoq. Ilaannikkut aqqusaagaqartaratta inuusuttuaqqanik immaqa atuanngiffeqannginninni susassaaleqillutik arlaannik pinerluttuliortut. Taamaammat tamakku aasakkut aamma ulapissutaasarput. Taamaammat imatut annertunerulortutut taasinnaanngilakka. Kingumaassiuutitigut atornerluinerit persuttaanerillu suliat ilungersunarnerit ilagaat tamakku suliarinissaat pingaartinneqartunut ilaapput. Taakku siullertut pingaarnertut suliariniartarpagut. Inuttut kingunerisinnaasaat imaannaanngitsuugamik, taamatut pinerluffiginnikuusunut. Taamaammat sapinngisamik tamakku salliullugit suliariniartarpagut. Taava ilaannikkut tassa imaattoortarpoq arlaannik aserorterisoqarsimappat annikitsumik taakku immaqa suliat salliunneqarnatik uku sakkortunermik pinerluttoqarsimanerat suliassat suliareqqaartarpagut. Pinaveersaartitsinermi sulialli suleqatigalugit aamma atuarfik sapinngisamik suleqatiginiarneqartartoq ima oqaatigaa. Atuarfimmi aamma suleqatigalugit sapinngisamik atuarfimmi najuunniartarpugut persuttaaneq eqqartorlugu. Taavalu aamma saaffiginnittoqaraangat arlaatigut aamma taanna ammaffigisarparput. Kisitsisit 2015-imut tunngasut Ilulissani politiinit suliarineqartut pissarsiagut ima isikkoqarput. Ikiaroornartoq pillugu inatsimmik unioqqutitsinerit 45. Annersaanerit 39, aserorterinerit 19, pinngitsaaliinerit arfinillit, kannguttaatsuliornerit qulingiluat. Tillinniarsimasuni suliat 88, pisiniarfinni tillinnerit 23, illunut inigisanulluunniit iserluni tillinniarnerit 17, taakkunani amerlanerit pisiniarfinni assigiinngitsuni. Tillinniarnerit allat arfinillit. Aamma suliani assigiinngitsuni politiit makkunani akuliuttariaqarsimapput. Angerlarsimaffinni qissivigilliornerit 98, suliani 18-ini meeqqat akuupput. Aqqusinerni qissivigilliornerit 15, imerniartarfinni qissivigilliornerit arfinillit, imminorniarluni qunusaarinerit 38. Tamakku katillugit 381-iupput. Ilulissani mittarfiup 2200 meterinut tallineqarnissaa innuttaasunut paasiniarparput. Tassa illoqarfitsinnut taamani siuariartortumut tulluartorujuuvoq aamma atorfissaqartinneqarami taama tallitiginissaa. Ilulissanut nunatsinnut qanoq isumaqassava? Nunatsinnut iluaqutaasinnaassuuvoq aamma Ilulissat turisteqarfissuugami turistit toqqaannartut maanga missinnaaleruni ilimanartorujussuuvoq amerlinissaa. Avammut aallartarnialeruit immaqa aqqut qaninninngussuaq. Tassa pisariunnaartorujussuussaavoq Kangerlussuaq, aqqusaaqqaarluni Kangerlussuarmut uninngaqqaarluni ingerlaqqittarneq taanna piffissariaqartorujuugami aamma. Uanga isumaqataasorujuuvunga. Taava aamma soorunalimi tallineqarpat suut neriuutigaagit taamanikkussamut? Assigiinngitsorpassuupput, eqqarsaasersorsinnaagaanni sorpassuupput aamma aalisakkallu allallu. Tassa takornariarpassuillu tamakkua tassa siulissami aggertussaagamik. Iluaqquga Ilulissanut, Kalaallit Nunatsinnullu iluaqutaassasoq maani Ilulissani mittarfik tallineqarpoq. Suut neriuutigissagaluarpigit taamanikkussamut? Tassa immaqa avammut tunisassiatta immaqa nioqqutigineqarnerulersinnaanera tassa suunakkut periarfissaqarnerulissagaluarpoq. Tassa isumulluaraluarpunga akissaqaruni. Mittarfissualiornissami akuersineq Ilulissani nunattalu sinneranut qanoq sunniuteqarsinnaasoraajuk? Tassa iluaqutaasorujoqqajaqaaq aamma takornariassanik. Tassa ajorinngilara angallanneq iluamik ingerlanerulissasoq akikinnerulerlunilu. Imannak utoqqaneq qaammammusiaqalerluni ila akisugami angalaniarneq ornitassat ilaquttat tikerusukkaluarlugit akisunermut ingerlariarfissaannginnami. Tassa illit neriuuteqarluarputit allineqarpat maani Ilulissani iluaqutaajumaartut Kalaallit Nunaannilu. Ila, suu iluaqutaassuuvoq assut innuttaasunut angalarusuttunut. Danmarkimi ilaqutaarpit? Ilaana. Ulikkaarpunga. Iluarissuaq immaqa ingasammik ila timmisartut angineri tikissiinnaanngussaammata taavalu takornariassanik aamma iluaqutaanerujussuuvoq amerlanerit tikittalerniassaammata. Tassa Ilulissanut nunatsinnullu isumaqarputit iluaqutaajumaartut. Aa. Tassa ajunngilaq, takornariassanut iluaqutassaannaavoq taavalu hoteleqartut ilaat sisamat vandrerhjemillu hotellejlighedillu ikattut takornariassanut iluaqutassaannaavoq. Naluara tarsartartunut qanoq ilissanersoq, takornariassat, hotelit aasaamikkit taava uatsinnut immaqa peqqutaavallaassanngilaq immaqa. Soorunami immaqa aamma najoqavissut tikittunut iluaqutaalaassooq. Tassami soorunami. Ataasiakkaani ima ilaasoqartarpoq, tassami tarsarsinnaasuni soorunami. Namminermi soorlu illit angalaniaruit soorlu iluarninngussagativit? Imaassinnaavoq toqqaannartumik Københavnimukartut imaluunniit fantasiilaaraanni takorloraanni Hong Kongimut immaqa imaluunniit Hawaii immaqa periarfissaq tamakkununnga ammarami ila. Taava iluaqutissaannaagunarpoq, neriuppunga eqqortumik sullissinnaagunitsigu tassa qaa periarfissat amerlissapput. Aalisartunullu aamma iluaqutissaannaagunarpoq aamma. Soorlu Japanimi toqqaannartumik assartuinissaq sukkanerusussaassooq neriuppunga. Tassa turistit ammanerussapput umiarsualiviup taava aamma manna illoqarfik takussoorsinnaavarput, qanoq taasassuara, pimoorullugu taanna Inatsisartut neriuppunga aaqqissamaaraat taanna mittarfiit sanaagalagu maani Ilulissani. Mittarfissualiornissamik akuersineq Ilulissanut nunattalu sinneranut qanoq sunniuteqarsinnaasoriviuk? Tassa ammanerussooq aamma isumaqarpunga sinerissami tamaasa Kalaallit Nunaat iluani ammanerussuat turistinut allallu, ammanerussooq tassami ajunnginnerussuuvoq atsinnut ammaruni taamatut. Taava tassa allinissaa uanga kujagisorujuara tassa mikigaluarpat tikiartigisut maanga aqqusaartigisut kujagisorujuara. Sinerissami isiginnaagassiaq maani aallartipparput Qaqortuminngaanniit. Tassa ullumikkut sapaatip immiussaat pavani oqaluffimmi Gertrud Rask oqaluffiani juullerpalaartunik tusarnaartitsineq. Tassani tigulaaqattaasuunga kisianni meeqqat første B-ni atuartut pingaarnerutillugit isiginnaagassiaavoq. Isiginnaarluarisi. Nuannaarutigalugu Tasersuup Atuarfiani atuartuaqqat første B-miittut tikilluaqqussavagut. Nuannerpoq. Qujanarlunilu aamma atuarfimmiit første klassiguit taamani peqataarusummata. Tikilluaritsi. Aperineqaratta peqataarusunnginnersugut imaat novembarimiuna atuartuutikka tusarnaartitsinngikkutta aamma angajoqqaaminut ammartagassaminut katersiniarlutik. Taamaasillutik meeqqat aperineqarmata perusussimammata maannakkut imaat nikerfavugut. Pingasut naatsunnguatissavarput nissiaqqat, nissiaraq illunnguamini, taava aamma qallunaatuunngortugut I en skov, en hytte, naggasiitigissagaalu nu er det jul igen. Nu, nissiaraq illunnguamini. Nissiaraq illunnguamini igalaakkut itsuartorpoq, ukalerpangalina aggerpoq, kasuttorluunilu. Nissiaraq ikiutilaangaq, aallaniaq issutissaqaangaq, qaamik, qaamik, qaaniarit, assakkut tigulak. Immaqa erinarsoqqikkusuttoq. Pikkorik.